Astagfirullahaladzim. Allah. Mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu war rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd. Dihormati Tuan Pengurusi dan Hajatan Kuasa Takbir Masjid, Tuan-tuan Imam, Tuan Bilal, Tuan-tuan Haji, Mahajah hadirin hadirat yang dirahmati Allah Ta'ala. Pertama-tama kita bersyukur kehadiran Allah Ta'ala pada malam ini, dengan izinnya, dengan taufiknya serta hidayahnya, ya, kita dapat berkumpul lagi, bertemu lagi setelah kita bertangguh, ya, tangguh kerana zaman PKPB. Jadi alhamdulillah, daripada 3 orang kita ke masjid, kemudian bertambah lagi 12 orang. Pada bulan Ramadan tu hari 3 orang aja. Ya, saya jadi imam 2 orang, tapi 3 orang sama dengan macam 30 orang. Begitulah. Kemudian 12 orang, kan? Lepas itu tambah lagi 40 orang. Lepas itu 1/3 kapasiti masjid. Lepas itu sebesar masjid. Tapi kena jaga SOP-nya, insya-Allah sehingga hari ini. Jadi sebab tuan-tuan, kita kena jaga kita, ya. Baik itu pastikan kalau kita pergi masjid menutup muka dengan sejadah, ya. Jadi alhamdulillah pada malam ini kita sambung ni. Jadi tajuknya lagi. Kalau biasa hadis kan, tapi kita kembali kepada ilmu asal. Sebab kalau kita belajar ilmu ni, yang pertama sekali ilmu tauhid, yang kedua ilmu fiqh, yang ketiga ilmu tasawuf, yang keempat ilmu tafsir, yang kelima hadis. Jadi yang biasa tu hadis, tuan-tuan. Ini sekarang kembali kepada balik semula, kepada asal hadis, ya. Kemudian yang keenam masalah hadis, yang ketujuh ilmu tajwid, yang ke-8 ilmu bahasa Arab balaghah. Jadi maknanya kita pada malam ini kita bercakap tentang ilmu tauhid. Sebab baginda Rasulullah SAW menerima wahyu yang pertama-tama sekali. Nabi SAW diperintahkan oleh Allah untuk menyampaikan agama ini adalah tauhid. Tauhid selama 13 tahun. 13 tahun di Mekah, ya. Jadi bila bercakap tentang tauhid, saya belum lagi membahaskan tentang secara perinci dia. Tauhid ini ada mabadi dia, ya. Mabadi ini maknanya kita belajar tajwid itu apa tujuan? Itu mabadi, ya. Macam kita belajar silat, apa tujuan belajar silat? Ya. Begitulah kalau kita belajar ilmu tauhid, apa tujuan kita belajar tauhid? Jadi sebelum itu apa arti tauhid? Ya, ini satu soalan, apa arti tauhid? Jadi tauhid ni, ilmu tauhid itu artinya ilmu pengetahuan tauhid. Tauhid ini yaitu artinya menyatukan, ya, ataupun menunggalkan, itu tauhid. Ataupun mengesahkan,
Itu tauhid. Ataupun memandang satu. Suhudul kasrah fil wahdah. Suhudul kasrah fil wahdah. Suhud apa makna tanda? Kita celik je mata kan, keluar pada rumah, itu suhud namanya suhud. Kita pandang langit, pandang matahari, pandang bulan, pandang bintang kan, pandang tumbuh-tumbuhan, pandang lautan, pandang berbagai-bagai karinah manusia. Ini kita ingat kepada yang tauhid satu. Yang satu itu. Itulah arti ilmu tauhid ya. Apa yang dimaksudkan ilmu tauhid itu? Apa yang dimaksudkan ilmu tauhid? Jadi maksud ilmu tauhid itu adalah ilmu itu ialah untuk menerangkan sifat-sifat Allah yang wajib ya, yang wajib. Sifat-sifat Allah Taala yang mustahil. Sifat-sifat Allah Taala yang jazam ataupun yang jaiz yang harus ya. Jadi ilmu tauhid ini menerangkan sifat-sifat Allah yang wajib. Kita sebagai kaum muslimin tahu tuan-tuan, kalau kita faham tauhid, indah hidup ini. Kita tak rasa kecil hati, kita tak rasa rendah diri, kita tak rasa besar diri. Pasal tauhid ni sama semuanya tuan-tuan. Tak kira engkau pangkat apa, kau kaya ke, pangkat besar ke, tauhidnya sama. Itulah dia. Sebab itu tuan-tuan, di mana ilmu yang menerangkan sifat-sifat Allah tadi ya, ini maknanya supaya kita tahu dan percaya, atau dengan ringkas boleh dikatakan ilmu mengenal Allah, ilmu mengenal Allah. Saya tanya tuan-tuan, apa tujuan kita hidup? Untuk apa Allah tak jadikan kita manusia? Ya, boleh jawab. Ya. Kalau tuan-tuan boleh jawab, saya belanja makan lah lepas ini. Apa tujuan hidup kita di dunia ni? Ya. Ada 3 tujuan dia. 3 tujuan. 3 ini setiap orang Muslim yang mengaku sebagai orang beriman, dia pasti tahu jawapannya. Apa dia? Pertama, mengenal Allah Ta'ala. Mengenal Allah. Kalau kita dengan Allah, kita sembahyang hari-hari. Sembahyang, Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Daripada takbiratul ihram sampai salam, tuan-tuan, Assalamualaikum warahmatullah. Allahu Akbar. Daripada takbiratul ihram sampai salam, Allah. Itu dia ya. Jadi itu mengenal. Yang kedua apa? Yang kedua, kita ni dijadikan Allah untuk menyembah dia. Bukan menyembah pokok, bukan menyembah berhala, bukan menyembah dewa-dewa, bukan menyembah apa kalau di Borneo sana agama keharingan namanya. Agama keharingan. Apa makna keharingan? Dia tengok pokok lain macam ni disembah. Itu. Ini yang hendak disampaikan oleh setiap rasul. 25 orang rasul yang diutus oleh Allah, inilah dia punya dakwah dia. Ya. Jadi untuk menyembah Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dalam surah Az-Zariyat ayat 56. Tidakkah kujadikan, kata Allah, jin dan manusia illa liya'budun, melainkan untuk menyembah. Itu dia. Yang kedua. Yang ketiga, kita sebagai khalifah Allah. Ini ja'ilun fil ardi khalifah. Sesungguhnya kata Allah, Aku nak menjadikan manusia yang pertama ialah untuk menjadi khalifah dari Adam. Itu dia. Sehingga dipertikaikan oleh malaikat. Qalu ataj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku dima. Ya Rabb, buat apa nak menjadikan manusia yang mana manusia ini nanti banyak melakukan kerosakan? Kerosakan. Ternyata benar kan? Hari ini tuan-tuan, apa benda yang menjadi, kalau di penjara tu tuan-tuan, tak ada lembu kena penjara.
Tak ada kambing ke penjara. Saya dah 4 kali masuk penjara dah. Dekat Cembaranggang. Bukan saya di Kandawa, ceramah. 1,500 penghuni dia. 300 yang wajib hadir. Itu pun orang Bumi Putra yang nak keluar 2-3 bulan dia nak keluar. Ya, itu dia manusia kan. Hari ini yang bercakap agama manusia, yang merompak manusia, yang menyambun manusia, yang merosakkan harta benda awam, semuanya ini manusia. Kalau telefon awam tu tuan-tuan, kalau ada 10 unit, 8 unit semuanya jahanam, 2 unit dengan baik. Itu pun depan balai polis. Semuanya yang menelpon siapa? Manusia. Itu sebab qalu atajalu fiha ma yusidu fiha wa yaqdimu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisuna. Kata malaikat, bukankah kami sentiasa bertasbih, sentiasa mensucikan Engkau ya Rabb, sentiasa kami memuji Engkau ya Rabb? Allah jawab, Inni a'lamu ma la ta'lamun. Sesungguhnya kata Allah, aku tahu apa yang kamu tidak tahu. Jadi Allah Ta'ala menjadikan kita ini ada. Sebab itu tuan-tuan, setiap perintah Allah kita kerjakan aja. Jangan kita ingat bila kita diperintah Allah Ta'ala susah lagi inilah. Sebalik dari perintah itu ada masalah. Setiap perkara yang dilarang itu ada masalah. Kenapa kita dilarang minum arak? Kenapa kita dilarang berjudi? Kenapa kita dilarang berzina? Kenapa kita dilarang membunuh? Kenapa kita dilarang rasuah? Kenapa dilarang kita mencuri? Semuanya itu ada masalahnya bagi kita. Kenapa kita dilarang kita minum arak? Karena minum arak itu boleh merusakkan akal kita. Bila orang dah rusak akal, wala taqrabus salata wa antum sukara. Wahai orang beriman, ya ayuhanna wa antumul fuqara, jangan kamu hampiri salat ketika akal kamu itu tak ada. Itu tuan-tuan, ya ini dia. Kenapa kita dilarang berzina? Kerana kita merugikan menyuruskan nasab keturunan. Kenapa kita dilarang berjudi? Kerana berjudi itu boleh membawa kemudaratan kepada keluarga, masyarakat dan itu dia. Ya, merana orang karena itu. Ya, jadi ini dia. Kenapa kita dilarang mencuri? Karena merugikan orang. Kalau orang yang kita curi itu dia tak rasa rugi, tak haram. Macam kita dicuri barang kita, ya, dia tak rasa rugi. Malah dia syukurlah, alhamdulillah ada juga yang curi barang aku. Tak haram. Sebab itu kalau kita nak menjadi pencuri yang saleh. Macam mana nak jadi pencuri saleh? Nak curi bagi salam dulu. Masalahnya ada tak tuan-tuan? Orang mencuri durian ke, nurang ke, kemudian dia beri salam dulu. Ada. Imam Syafi'i balik daripada dakwah, barang dia tu dicuri, dibongkar ke rumah dia. Dia bersegi, dia tengok orang pencuri. Lalu ditanya oleh Imam Syafi'i, cukup tak? Cukup. Mana ada orang punya barang dicuri, dia boleh cakap cukup tak? Jadi pencuri tadi tanya, tuan ni siapa? Saya lah yang punya yang awak curi ini. Saya tahu, kata Imam Syafi'i, orang curi itu pasal dia tak ada. Sebab itu dia curi. Sebab itu bagi cukup-cukup. Akhirnya tuan menjadi ulama pencuri. Jadi itulah ya. Jadi itu yang disebutkan tadi, sebab ilmu tauhid ini penting ya. Dan maknanya tuan-tuan, adakah lain-lain nama selain ilmu tauhid? Ada tak lain-lain nama? Jadi tadi tujuan kita tadi jadi manusia ada 3 ya. Pertama kita mengenal Allah. Yang keduanya kita semuanya kita ini dijadikan Allah untuk beribadah kepada Allah. Yang ketiganya kita menjadi khalifah Allah Ta'ala ya.
Ada tak selain daripada ilmu tauhid nama lain? Ada. Ya, ada. Disebut ilmu kalam. Ya. Kenapa disebut ilmu kalam? Kerana ilmu tauhid ini kita disuruh berhujah. Tuan-tuan, zaman Rasulullah kan, dihujah. Wahai Muhammad, ya, kita menyembah Tuhan yang tak nampak ni macam mana? Siapa Tuhan itu? Bagaimana Tuhan itu? Ya. Itu kalau tuan-tuan baca dalam suratul Isra ayat 97. Itu ada dialog antara orang yang nak menyembah Allah dengan apa, nak mengkufur Allah Taala. Ya, itu dia. Jadi ilmu kalam ni mana ilmu kita bercakap. Dinamakan ilmu kalam lantaran apa? Lantaran kerana orang yang menerangkan ilmu itu dia memerlukan percakapan. Kita kena bercakap kan? Banyak Allah itu ada, mustahil tiada. Dia bercakap. Itu disebut ilmu kalam. Ya. Ada juga disebut ilmu usul. Kenapa disebut ilmu usul? Usul itu hanya ilmu pokok. Kan? Tauhid ni pokok. Semua nabi-nabi tuan-tuan diutus oleh Allah semuanya untuk mengajak manusia untuk mentauhidkan Allah. Ya ayuhan nas, qul la ilaha illallah tuflihun. Wahai manusia, ucap olehmu la ilaha illallah tuflihun, kamu akan berjaya, kata Allah, kata Nabi SAW. Ya. Jadi ilmu usul, maknanya usul ni pokok atau pangkal. Ya. Usul itu artinya pokok, ya. Pangkal. Mereka dinamakan ilmu usul kerana ilmu ini menerangkan pokok bagi i'tiqad. Ya kan? Kita wajib mengiktikadkan bahawa Allah Ta'ala itu ada. Ada. Bagaimana adanya Allah? Tandanya baharu alam. Apa makna baharu? Baharu alam yang berubah. Setiap yang berubah itu bukan Tuhan. Ya. Masa berubah, kita berubah kan. Sebab itu kenapa kita menyembah manusia? Pasal kita ni dulu zaman bayi, kanak-kanak, remaja, dewasa kan. Jadi ini berubah. Itu baharu namanya, baharu alam. Setiap yang baharu itu bukan Tuhan, tak layak disembah. Itu dia. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala tidak berubah. Ya, dia tetap berkuasa. Jadi itu maknanya apa nama? Ya, merangkan pokok bagi i'tiqad. Jadi i'tiqad ni pula mesti berbatulan dengan i'tiqad ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah ni banyak yang mengklaim ahli sunnah wal jamaah, tapi bagi kita di Nusantara, bagi kita di negeri Johor khususnya, dalam khutbah Jumaat yang kedua tu kan, kita pegangan kita ahli sunnah wal jamaah dengan apa? Dengan apa itu dia punya kita punya i'tiqad ahli sunnah wal jamaah dengan Asy'ariyah. Dia punya pegangan Asy'ariyah al-Maturidiyah. Ini nanti kita bahaskan tentang Mubadi. Asy'ariyah itu apa? Abu Hasan al-Asy'ari. Ya. Abu Hasan al-Asy'ari keturunan daripada Abu Musa al-Asy'ari, yaitu sahabat baginda Nabi SAW. Itu i'tiqad. Jadi apa yang diiktikadkan? Iman dan kepercayaan. I'tiqad itu ataupun disebut akidah. Ya, akidah Ahlussunnah wal Jamaah aliran Asy'ariyah al-Maturidiyah. Itu dia. Ya, apa yang i'tiqad? Itu akidah. Akidah itu asal kata dia al-aqdu. Kalau dalam bahasa Arabnya al-aqdu. Apa makna al-aqdu? Ikatan. Ya. Al-aqdu wa tawsiq. Simpulan. Ikat simpul. Al-aqdu wa tawsiq wal ahkam. Tetap.
Kalau kita kata Allah itu berkuasa, tak ada lain yang lain boleh mengatasi kuasa Allah. Ya. Kalau kata Allah yang maha berkehendak, tak ada siapa yang boleh merubah kehendak Allah Ta'ala. Idza innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Apabila Allah Ta'ala menghendaki sesuatu, ya, innama amruhu idza arada syai'an, kan, ayyakula lahu kun fayakun. Cukup Allah Ta'ala kata kun, jadi fayakun, terjadilah. Itulah dia tuan. Itu akidah, ya. Bagus. Saya suka kalau kita bercakap tentang ilmu tauhid ni. Ilmu tauhid ni luas, ya. Ya. Tapi kadang-kadang mengantuk tuan-tuan. Ilmu tauhid ni. Dia kalau berfiqh kan halal, haram, sah, batal kan. Itu dia. Bila fiqh aja ni banyak sentuhan. Kita banyak menyentuh tentang bab-bab fiqh. Fiqh ni kepahaman kan. Sebab tapi itu ilmu tauhid ni tidak ada perbezaan. Seluruh nabi-nabi sama tuan. La nufarriqu baina ahadin min rusulih. Tidak ada perbezaan antara nabi-nabi itu, sama. Dia punya dakwahnya supaya menyeru manusia. Ya ayuhan nas u'budu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Itu dia. Wahai manusia, sembah oleh Allah yang menjadikan kamu dan menjadikan orang-orang seperti kamu. La'allakum tattaqun, mudah-mudahan kamu bertakwa. Itu dia. Sama. Fiqh ni tuan-tuan sudah berbeza. Contoh, macam kita sembahyang 5 waktu. Nabi Adam tak 5 waktu. Nabi-nabi lain tak ada 5 waktu. Ya. Yang 5 waktu ni Nabi kita Muhammad SAW. Ya. Bila Nabi menerima sembahyang 5 waktu? Ketika Isra Mi'raj. Faradallahu ala ummati lailatul asra 50 salah, kan? Diperlukan atas umat aku, ya, pada ketika malam Isra Mi'raj 50 sembahyang. 50. Nabi Adam satu sembahyang aja, sembahyang subuh. Nabi Ibrahim zuhur. Nabi Musa asar. Maghrib Nabi Ilyas. Isa Nabi Yunus alaihissalam. Hari ini ramai orang ikut Nabi Adam. Sembahyang subuh aja. Lepas itu tak sembahyang dia zuhur asar, lepas. Ini bukan fiqh. Itu para nabi. Kemudian turun kepada para sahabat, tabi'in, wa aimatul muslimin. Mazhab kan? Mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Ada yang berkunut, ada tak berkunut. Itu dia. Imam Syafi'i kunut. Imam Maliki, Hambali tak ada kunut. Dia ada kunut nazilah, kunut ini, kunut nazilah. Ini kunut. Allahumma hdina fi man hadaitu, dia tak buat. Dia buat itu pada malam Ramadan 16 ke bawah. Itu kunut Allahumma hdini fi man hadait. Itu tuan-tuan borok namanya. Tapi tauhid, tauhid tak ada. Tak ada perbezaan semua nabi. Itu tadi apa dia mah? Ya, aqaid, al-aqdu wal tawsiq wal ahkam. Ikatan simpulan tetap. Itu dah. Itu kalau kita baca dalam sirah para sahabat dulu tuan-tuan, ya. Sayyidina Umar dia ditikam, ya. Banyak yang terkorban kerana mempertahankan ilmu tauhid. Ya. Asyah isteri Firaun, ya. Ya. Masitah dibaling ke dalam kawah ini semata-mata nak ucap la ilaha illallah. Itu dia aqaid dia, aqaidul iman. Itu dia. Jadi lantaran apa orang-orang beri ilmu usuluddin lah. Kan usuluddin. Usuluddin ni maknanya artinya pokok-pokok agama. Agama ni pokoknya adalah tauhid. Itu usuluddin. Ya. Usuluddin itu artinya pokok agama
yakni pokok agama tentang i'tiqad mereka. Ya. Beri nama ilmu usuluddin karena ilmu ini menghuraikan pokok-pokok kepercayaan dalam agama. Kepercayaan. Ya. Jadi dari karena apa ulama menamakan ilmu aqaid tadi pula? Ilmu aqaid. Karena akidah ini artinya simpulan, yakni kepercayaan tersimpul di hati. Aqaid itu, akidah itu artinya kepercayaan. Pendeknya akidah yang i'tiqad, dan iman itu artinya kepercayaan kita bahawa tidak ada ilah Tuhan yang berhak diibadahi, disembah melainkan Allah Ta'ala. Itu dia. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala, banyak ya. Jadi sekian. Jadi kemudian mabadi ini maknanya apa? Makna mabadi? Mabadi ini permulaan ya. Begitu tuan-tuan, kalau boleh tuan-tuan beli kitab ni ya. Ini mudah. Ya. Tuan-tuan kalau nak cari ke badan, ni galeri ilmu yang menerbit dia. Ya. Nah. Ini diakui oleh Mufti Negeri Johor, ada sini tanda tangan Negeri Johor. Mufti, saya anukan dulu kitab ni tuan-tuan ya. Mufti Kerajaan Negeri Johor dulu yang Datuk Tahrir dulu ya. Mufti Negeri Pahang, tengok ya. Mufti Negeri Sembilan, 3 mufti sini ya. Ini ada sini. Kata-kata aluan, tu dah tuan-tuan ya. Jadi ada 3 mufti yang mengesahkan kitab ini. Sebab itu tuan-tuan kena cari ya. Ini tadi ambil gambar, nanti cari. Ini sampai hatam kitab ni. Sampai hatam. Saya ingat ada yang meninggal dunia pula hatamnya. Ini sampai muka surat ya. Muka surat 294 93 ya. Ini saya baca permulaan dulu ya. Permulaan terus ke muka 5 sebab muka 1 2 ni pengenalan yang apa aluan daripada mufti-mufti tadi. Bahawa ini ya. Tengok. Apakah mubadi? Dasar. Mubadi itu dasar. Kita kalau nak belajar ni kan kena tahu dasar. Macam kita belajar tajwid, dasarnya apa? Alif, ba, ta, sa, ja, jim, ha. Itu dasarnya. Baru dicantum-cantum kalimah itu tuan-tuan. Itu. Jadi dasar mabadi ini besar, setiap ilmu pengetahuan ya. Jadi setiap disiplin ilmu mempunyai 10 mabadi. Mabadi itu yang terangkum di dalam bait syair. Inna mabadi kulli ilmin asyarah. Ya, sesungguhnya mabadi dasar-dasar setiap ilmu itu ada 10 perkara. Al-haddu wal mawdu' summa samarah. Kata dia mabadi. Yaitu mawdu'. Mawdu' itu maknanya yang kita nak bahaskan. Yang nak dibahaskan dalam kitab ni apa? Ya. Perkara-perkara yang dibincangkan. Itu mawdu'. Ya. Kemudian ayat samarah itu punya manfaat hasil daripada mawdu' tadi. Bincang. Ya. Dia akhir bincangkan. Kita bincang tentang ilmu tauhid. Apa yang dibincang tauhid? Tentang akaid, tentang mengenal Allah, tentang sifat-sifat Allah yang wajib, sifat-sifat Allah yang mustahil kan? Dia ada 50 akaid. Ya. 20 yang wajib, 20 mustahil, 1 harus. 41. Kemudian bagi Rasul 4 yang wajib, 4 yang mustahil, 1 harus, 9. Jadi 50 akaid terkandung dalam kalimah la ilaha illallah. Itu dah ya. Kemudian wa nisbah wa fadluhu wal wadi'. Nisbah, dia keempat. Nisbah, kedudukan dia. Kedudukan ilmu tauhid itu apa? Tentu tuan-tuan kalau kita belajar tauhid, kedudukan kita lagi mantap. Baru kita kalau kita sembahyang tu nampak kebesaran Allah. Pendek kata kalau ada yang lain-lain nak melintas, dia boleh tendang. Ini ilmu tauhid. Wallahu khalaqakum ma ta'malun. Allah menjadikan kamu dan perbuatan kamu. Jadi tak timbul nanti kita sembahyang 2-3 kali takbir. Allahu Akbar.
Tak masuk lagi. Allahu Akbar, masuk lagi. Ini ya. Jadi itu tadi nisbah wa fadlul wadi'. Kemudian kelebihan ilmu tauhid itu apa? Kelebihan. Ini nanti akan diterangkan. Penyusunannya siapa yang menyusun? Kemudian nama-namanya tadi apa nama dia? Kemudian inilah dia. Ya. Jadi tuan-tuan mati Allah Ta'ala. Ya. Nama tadi itu adalah tauhid, ilmu akidah, ilmu kalam, ilmu usuluddin, ilmu sifat, ilmu ma'rifat, ilmu ma'rifatullah, dan ilmu aqaidul iman, ilmu fiqhul akbar. Maka kita memahami apa yang besar dalam ilmu tauhid ini, kita dapat mengagungkan, membesarkan Allah SWT, ya. Nah, tuan-tuan, masa lagi 5 minit. Isya aja guys, tengok. Baru satu mabadi belum lepas lagi. Tengok. Sudah isya sampai, ya. Isya sampai. Berhenti kita, ya. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Taala, ya. Di mana ilmu nazar disebut ilmu nazar. Ilmu istidlal ni maknanya ilmu nazar. Nazar ni yang kita tengok kan. Ya, coba dalam Quran di dalam surah Qiyamah. Wujuhu yawma idzin nadhirah la rabbiha nadhirah. Muka-muka orang yang beriman di akhirat besok bercahaya. Wujuhu yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Nazarah itu maksudnya dia akan melihat Allah Ta'ala. Melihat Allah dengan mata kasar dia. Ya. Tapi kalau kita sekarang pun juga nazariah, kita melihat Allah. Kalau kita pandang langit, pandang matahari, bulan, bintang, persis siang malam, ini tak diterima oleh akal kalau tidak ada yang mentadbirnya. Jadi ini yang kita hendak pandang tadi. Sumbernya apa tuan-tuan? Ini Al-Quran, hadis, dalil-dalil akal yang benar. Itu dia. Dalil-dalil akal yang benar. Jadi kemudian yang kedudukan kepercayaan kepada Allah Subhanahu wa taala, rasulnya dengan dalil-dalil untuk menyampaikan i'tiqad dan yakin, dan kepercayaan yang putus jazam, yakin, jazam. Ya. Begitu tuan-tuan, hari ini kalau ditanyakan tentang iman kita ni, dia ada 5 peringkat. Iman taklid, iman ilmu, iman ayan, iman hakal yakin, iman kamal yakin. Ya. Majoritinya umat Islam hari ini ilmu taklid. Apa makna taklid? Taklid ni maknanya dia tidak dapat memberikan hujah. Tak dapat. Kalau orang tanya Allah itu apa? Allah itu kat mana? Apa kerja Allah Ta'ala? Allah apa sifat dia? Mana dalil dia? Kita tahu. Ittifaq ulama menghukumkan, kalau kita maknanya taklid ghairu jazam, kalau kita mati dalam keadaan kufur kepada Allah, ghairu jazam. Tapi kalau kita taklid jazam, yakin, maka di sini tidak termasuk dalam golongan orang-orang yang kafir. Contohnya macam para sahabat, dia tak tahu baca atau tulis, tapi dia yakin apa yang diucap oleh Rasulullah, apa yang disampaikan oleh Rasulullah, dia terus terima tuan-tuan. Itu dia, itu jazam dia. Tapi kalau kita ragu-ragu, ini dia. Sebab itu kita wajib belajar. Kalau kita belajar dengan sebab bebal, belajar tapi bebal itu bagaimana? Tak paham apa yang disampaikan. Maka di sini dimaafkan oleh Allah Ta'ala. Kalau sekiranya kita mati tapi kita dengan cara belajar, maka mati dalam keadaan husnul khatimah itu. Itu dia. Itu iman taklid. Iman ilmu, bila kita tahu, kita amal ilmu. Ya. Ada orang ada ilmu tapi tidak amal pun tak boleh juga. Itu sebab ainul yakin. Hakul yakin, kamal yakin. Ya tuan-tuan. Jadi itulah ya kandungan. Jadi kandungan kepercayaan kepada Allah Rasul dengan dalil-dalil yang menyampaikan i'tiqad yang yakin, kepercayaan putus jazam tadi ya. Bidang atau skup
pembicaraan maudhu ni, ilahiyat, berkenaan dengan ketuhanan, ilahiyat ya, ketuhanan, tentang Allah Ta'ala yang berkaitan dengan sifat-sifat yang wajib, mustahil, harus. Nubuat kenabian iaitu tentang para rasul, berkaitan dengan sifat-sifat yang wajib tadi ya, bagi rasul, mustahil, harus. Itu tadi 50 akaid. Ghaibiyah, maknanya kita ghaibiyah ni apa yang percaya pada ghaib. Siksa kubur, siksa di padang mahsyar, nanti kita akan dikumpulkan, titik sirat akan ditimbang. Ini semua tauhid tuan-tuan ya. Itu ghaibiyah, ghaibiyat ya. Ataupun samiyat. Samiyat ni apa? Yang kita dengar. Kita dengar melalui Al-Quran, kita dengar melalui hadis, kita dengar para ulama yang menyampaikan. Itu samiyat. Seperti malaikat, surga, neraka. Ini ghaib. Kiamat, mahsyar, dosa, pahala dan lain-lain tuan-tuan ya. Kemudian manfaat kebaikan mempelajarinya. Nah, apa manfaatnya? Manfaatnya ialah mengenal Allah kepada para rasul. Itulah dia ya. Jadi maknanya sampai 5 ya, dia ada 10. Itu pun tuan-tuan kita kena anukan ya. Jadi mudah-mudahan apa yang disampaikan pada malam ini berkenaan kitab sifat 21 pengenalan yang asas ini ya, perlu kita pelajari sehingga kita benar-benar mengenal Allah Ta'ala dengan jazam lagi qat'i. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hadina bil ilmi wa zayyina bil ilmi wa akrimna bit taqwa wa jambil afiyah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.